Pace, Domine, pace populo tuo, et in aeternum miras caris nobis. Laudate Dominum, omnes gentes, collaudate eum, omnes populi. Quoniam confirmata est super nos misericordia eius, et veritas Domini manet in aeternum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum.